اليوم رانا غادي نهضروا على واحد البارفان. هاد ال parfum c'est Dolce Gabbana Light Blue mais l'édition Beauty of Capri. Le Dolce Gabbana هادو خرجوا في 2007 الا مانيش غلط. هاد la gamme تاع Light Blue بصح تاع النساء خرجت في 2011، خرجت في 2007. خرجوا plusieurs versions، كاين الكلاسيك تجي صفرا، كاين ال Summer تجي صفرا، كاين Italian Zest édition limitée، كاين بزاف تاع les éditions. هادي كاينه Beauty of Capri، Love in Capri، جايبينهم زعما inspiré من l'île italienne، الجزيرة تاع كابري في ايطالي. هذا parfum plus انا حبيت نهضر عليه parce que رانا في الصيف، بارفان شباب بزاف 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 في الصيف. C'est un classique، un grand classique كيما يقولوا. Bon، في la composition تاعو كيما العادة في notes de tête عندنا le citron، bergamote. في les notes de cœur عندنا les petits grains، وفي les notes de fond عندنا vétiver و le cèdre. Bon، كيما قلنا هذا c'est في la famille نتاع hespéridées aromatiques ولا كيف نقول بعد نتاع الحوامض، هكا حاجة نتاع صيف، حاجة باينة. المهم le prix نتاعو في ال commerce كاينه la bouteille نتاع 125 كيما هذه، un flacon تاع 125 يوصل حتى 100 euros، ça dépend على حسب ال vendeur، بين 90 و 100. مانيش نهضر على la période نتاع les promos تاع les soldes. وكاين la bouteille نتاع 50 تلقاوها ب 67 حتى ل 80، ça dépend. المهم بارفان شباب بزاف، conseillé les jeunes ولا la période نتاع الصيف. استعملوا juste في الصيف، période تاع السخانه، parce que ما يخرجش في الشتاء. Allez، سلام.